Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär hem Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi Boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Georgiy, nicä bileriz, her yıl sentäbrinin 21-indä pravoslav hristiannarı tutêrlar bir büük yortuyu, İisus Hristosun anasının Ayozlu Panayan duumasını. Bu yortu yılın en büük 12 yortuların aralarına girer. Klisä kiyatların yazılarına görä, Yakim hem Anna sayılardılar inancı insannar, angıları kendi vakıtlarını sade işä hem dä dualara adardılar. Ama pek kahırlanardılar, ani ihtärladılar da uşakları yoktu. Şindän sora may umutlarını kaybettiydilär, ama herzaman dua edärdilär Allaha, versin onnara uşak. Da bir sıra Annaya geldi angel, rusça demää angel, gagauzça demää melek. Da haberledi bir islää haber, ani onnarın duaları işidildilär. Ayledä kızçaaz peydalanacek, angısı erdeki kızlardan taa büük hem dä taa anılmış olacek. Hep ozaman angel göründü Yakimä dä. 9 aydan sora onnarda kızçaaz duudu, angısının adını Mariya koydular. Yakışarsa da taa derindän annadasınız bu yortunun istoriyasını. Bu yortu alêr kendi köklerini taa evelki vakıttan. Nicä bizä söleer Bibliya, taa rayda Allah adamıştı Adamı Evayı, ani kız duuduracek bir oolu, da o kurtaracek bütün insanı. Da biz bileriz, ani duumaa deyni bu kız, pak kız Mariya, onu bekledi dünnä çok yıllar, 5000 yıl, nicä bizä gösterer bizim Bibliyamız. Da Allah ayırdı kendinä büük bir halk, еврейский народ, rusça söleyecäm, da neredä o verdi zakon o halka, da çeketti o halkı işlemää, ani oradan duusun bu pak kız. Eer annamaa derindän, nicä siz sölediniz, lääzım okumaa bütün Bibliyayı, ani annamaa нашу Божью Матерь, нашу bizim Panayımız. Zerä İoan Damaskin, bizim bobamız, yazêr ölä. Te rusça Богородица, grek dilindä, urum dilindä Феотокос, Богородица. Angısında bu adta сосредоточена вся Божье домостроительство. То есть bunda, bu lafta Богородица, Феотокос, Panaya, gagauzça. Orada bütün Allahın umudu, te ne o koydu, o orada koyulu o lafta. Da Allah götürärdi kendi insanını yavaş-yavaş, ani te o bir pak, gözäl kokar bir yapracık duusun. A biz bileriz, ani pak, gözäl duusun deyni lääzım çok savaşmaa, çalışmaa. Te o 5000 insanı hazırlandı, ani gelsin te o bizim pak kız dünneyä. Ani biz Allaha yakışa verelim bir ana, angısına o duuacek. Siz andınız, ani o duudu bizim Panayımız bir ayledä, neredä ihtärlar yaşardılar, angısında yoktu uşak. No biz bileriz, ani Allah dener çok kerä. De ölä oldu, ani te bu ayleyä düştü büük denemäk. Zerä o vakıtta, kimdä yoktu uşak, o vardı büük bir güç, büük bir mana bulmak, kahır. Kahır, ani o sayılardı, ani o aylä pek günahkär Allahın önündä. Da o beterä uşak Allah vermeer. Da o bir güç te o insanaydı, angısını gösterärdilär parmaklan, ani te bunnar büük günah, da o beterä Allah sizä vermeer uşak. A ona, bizä, bizim ayoz kiyatlar, ona pakmışlar. Allahın önündä dooru yaşarmışlar, da, ama yokmuş uşakları. Da pek çok kahırlanarmışlar. Ani te Allah vermeer onnara uşak. Nu, Allah bilärdi, nicä bunu yapardı. Allah denärdi, ani te bu kahırdan onun ürekleri taa pak olsun. Ani kahır geçärkän insanı, o annamêêr, nicä kendi güdüsünü paklêêr, kendi canını paklêêr. Da bitki bitkiyäkän te ona paklandılar, ani ona oldular ana, boba, kendi anasın, Allahın anasına. Da ölä te biz göreriz, ani Allah zorlan, no yaptı ölä, ani bütün dünnä oldu sevinmelik. Ioakim Anna, nicä bizä yazêr Ayaz kiyatlar, ona bitkiyä umudu kaybetmemişlär. Te naşey sizä söleyecäm, te bän şaşêrım te bu aleyä, ani insan, ani kabletmeer kendi желаниесini, o kahırlanêr da иногда смиряться olêr ili uslanêr. A bu insannar te ihtärlıkın hep ölä umudu vardı. Ani Allah onnarı işidecek, da Allah onnara verecek te o şey, angısını pek isteerlär. Da ne oldu bitkidä? Oldu bitkidä büük bir kahır. Ioakim, nicä bir dooru adam, gitti kliseyä, İerusalimskiy kliseyä, neredä istedi vermää Allaha baaşış, bir жертва. Da onu kabletmedilär, onun жертвасını, neçinki popaz saydı, ani onun, o pek günahkär. Da o diil lääzım versin Allaha bu kirli erlerin, bu kirli cannan Allaha baaşış. Da o pek kahırlandı, pek düştü bir kahıra, da o verdi kendinä bir laf kendinä, ani bän gidecäm te çola, da orada bän dua edecäm, tabii Allah işidecek. Da bu, te bu, ani nicä adamı azarladılar Ioakimi, işlener onun karısına, Anna, da o sanêr, ani o kabaatlı buyurdu, ani o, bak, o zaman durduramardı. Da o sandı, ani o kabaatlı, ani onun adamısını bölä, onunnan bölä yaptılar. Da o çeketti kahırlanmaa da dua etmää bütün ürektän Allaha. Ani Allah işitsin da çıkarsın te bu gücü ondan. Da ona geldi angel, da dedi ona, ani sän işittin, senin duan Allah işitti, da sän duuduracan uşaa, angısı olacek bütün dünnä sevinmelik. Ölä dä oldu, Ioakimä dä geldi angel da söledi bu hep bu lafları. Da sora dokuz aydan sora, nicä biz bileriz, duudu bu kız. Pak kız duudu. Angısının adını Mariya koydular. Mariya koydular, da. Ayozlu Panaya hepsi ortodoks hristiannarın anası hem hepsi karıların koruyucusu sayılêr. O yardım eder ayleyi korumaa, büütmää esaplı uşakları, angıları sayaceklar kendi ana-bobalarını. Ayozlu Panaya karılar duudurtmak için uşak danışêrlar. Ona var nasıl danışmaa türlü soruşlarlan, türlü problemalarlan, şükretmäk laflarlan. Elbetki, Eni yıl, boba Georgiy, insan lääzım şükretsin Panayayı herbir iş için. Panaya o bizim pek büük bir zapçıkımız, angısı bizä her kerä yardım eder, hem dä her kerä bizä kayıl yardım etmää. Bän sizä söleyecäm başka iş. Te açan uşak duuêr, hepsi senselär, dostlar, kim var, gelerlär te o ayleyä da isteerlär kutlamaa te o anayı, bobayı, angısı duudurdu uşak. Te ölä dä oldu o zaman, no biri bilmärdi, ani nasıl kız duudu. Çoyu geldi Ioakim Annaya sevinmeräk, diil ani uşak duudu, ani te o pozor ondan çıktı. Te siz bilin, biz bunu pek az insan biler, ani geldilär sevinmää, ani onnarda uşak duudu da, te o mana bulmak onnardan çıktı. Ani ona uje hepsicii. Ama pek tä bakmardılar kızlara. Zerä kız o vakıtta pek tä sayılmardı. Mudrıy Solomon yazêr ölä kiyatta: kız evdä, o kahır bobaya. Neçin? Zerä boba lääzım düşünsün, nicä onu evirmää, nicä o pak olsun, nicä güvää onu brakmasın. Da ölä vakıtta sevärdilär taa çok çocuk, çim kız. Da bu uurda demeyecäm, ani Ioakim Anna sevinmäz, sevinärdi. No kim dä gelmäsä onnara, ona sevinärdi taa pek te ona, ani ona duudurttular da, ona günahsız, как бы, te o pozor onnardan çıktı. No biri bilmärdi, naşo duudu. Allah herkezi saklêêr kendi işlerini. Allah nikogda, Allah bir kerä dä brakmêêr kendi işini görsün hepsicii. Onu görer kim, kim var cannarda gözleri. Kim var, kimdä var духовные очи, rusça, ani. Kim o inanêr derindän ona. Ne o annadı, ani bu kız diil nicä hepsi kızlar. Bu kız, angısında var büük nışan, angısı lääzım olsun ana bizim Sabimizä. Te bölä te. Dualar kliselerdä çekederlär sentäbrinin 20-sindä avşamneyin da uzanêrlar sabaadan. Bu gecä üç fragment Eski Zavettan okunêr, angılarında annadılêrlar yortunun maanası. Yakışarsa da büün, baba Georgiy, okuyasınız bu, söleyecez, duaların bir fragmentini bizim siiredicilerä, bizim yaşayannara, bu sırada bizä dä. Çünkü pek büük yortu çekeder, söleyecez, avşamdan taa dualar da uzanêrlar taa sabaadan. Buyurunuz. Şindi istää okuyacam tropar. Тропарь праздника Рождества Христова. Рождество Твое, Богородица Дева, радость возвести всей вселенней, из Тебе бы воссия солнце правды, Христос Бог наш, разрушив клятву, даде благословение и, упразднив смерть, даровав нам живот вечный. Ne gözäl laflar burada yazêr, ne derin laf burada yazêr. Yazêr ölä, ani Panayın duuması yaptı ölä bir sevinirlik dünneyä. Ani ondan duudu güneş. Bizim Saabimiz İisus Hristos, o güneş sayılêr. Ölä kiyatlarda yazêr. Angısı getirdi bizä dooruluu bu dünneyä. Da yıktı eski klyatvayı. Zerä, neçinki insan, kada Adam i Eva, bizim te bobamız, anamız, ona günah yaptılar, ona kendi-kendini beddua ettilär günahlan. Zerä ona yaptılar büük günah. Ona Allahtan atıldılar, da ona kendi-kendinä beddua ettilär. Da Allah geldikän bu dünneyä Panaydan, o bu klyatvayı daattı. Yazêr ölä bu tepedä. Da verdi bizä izinnik. Da ölümü öldürdü kendi ölümünnän. Da verdi bizä diveç yaşamak. Yazêr bu troparda. Bu tropar bizä açıklêêr öndeki büük işleri. Zerä Божья Матерь, Panayın duuma günü bizä açıklêêr, ani yaklaşêr bizä kurtulmak. Yaklaşêr bizä to, ne bizä Allah adadı taa 5000 yıl geeri Adam i Evaya. Da o lääm bütün dünnä sevinsin, ani etişti o vakıt, geldi o vakıt. Te lääm te sade hazır olmaa, kabletmää te bu baaşışı Allahtan. Ayozlu Panayan duuma günü bakılêr beşinci asirin ikinci payından. Çoyu adetlär korundular büünkü günnerädän dä. Yakışarsa burada bir-iki adet için taa derindän annadasınız büün. Bu yortu için, nasıl adetlär oldu burada? Nu, bän sizä söleyecäm adet nasıl. Te bu gündä lääzım gelmää kliseyä. Bu adet kalêr her kerä bizdä, her kerä bunu biz lääm tamannalım. Ani büün gündä biz lääzım gitmää kliseyä da tamannalım te o yortuyu, angısını biz te karşılêêrız. Lääzım gitmää kliseyä da pek yapêr dooru hristiannar, angısı bu gündä alêr komka. Bän sizä söleyecäm, te bitki vakıtlar bän esapladım kendim, nicä popaz işleerim bu uurda. Çoyu insan savaşêr diil sade dua etmää slujbada, diil sade durmaa, ama yapmaa, işlemää ölä, ani almaa komkacıını bu gündä, savaşmaa, ani duymaa içindä, diil sade durmaa duaylan, ama bütün üreklän, bütün cannan orada olmaa bu slujbada. Da bän ona pek sevinerim, buna pek şaşêrım, daje ani bizim insanı taa gitgidä taa, nu, diil hepsicii, diil hepsicii, no çoyu bän görerim savaşêr tamannamaa bölä yortuyu. Taa dooru olacek, taa toplu olacek bölä yortuyu tamannamaa. Adetlär var çok, no ne iş lääzım klisedä yapmaa, te tümtü yapmaa taa büük. Ama adet burada toplanêr çok. Boba Georgiy, nicä bileriz, ertesi günü, sentyabrın 22-sindä, Ayozlu Yakim hem Anna Panayan anasının hem bobasının anma günü. Yakışarsa, büün dä annadasınız biraz bu yortunun istoriyasını. Ölä oldu bizim Ayoz klisedä, ani büük yortudan sora ertesi gün biz karşılêêrız, kim aldı büük pay bu yortuda. Te Yakim, Anna, ona ana-boba geler bizim te panayımıza, da onun ertesi gün onun adlarını biz, onnarın te günnlerini biz sayêrız. Bu büük, ayozlu insannar, ona pek saygılı bizim klisedä. Zerä ona yaptılar büük bir iş, büük bir saygılı iş. Ona dudurttular bizim ayoz panayımızı. Da bugünkü gündä biz sevineriz, onnara biz meteneriz. Ani ona inanı kaybetmedilär. Ona bitkiyäkän umutlandılar, da Allah brakmadı kendi oolannarı da verdi onnara büük baaşış. Büünkü gündä ölä uje kaldı, lääzım lafetmää Alärç. Alärç. Zerä o bizä bir temel, hepsimizä bir temel, ani aylä. İmенно ayledä duuyêrlar insannar, imenno orada onnar büüyerlär, onnar orada kablederlär, naşey lääzım yaşamaa ötää dooru. Воспитание. Terbiye edelim. Da, da biz göreriz, nicä te o ayoz İoakim, İoanna, nicä ona büük sevgiylän Allaha adamışlar, eer onnara duarsaydı te bu kızçaaz, ona etişkä onu Allaha izmet etmää. Da te onu te bän şaşêrım, nicä ona beklärdi bütün yaşamasını bu uşaa, da tamannıkan o 3 yaşında, onu vererlär te bu Allahın evinä. Da burada lääzım olsun bütün büük ürek, büük ürek bölä yapmaa deyni. Zerä bölä hepsi yapamayacek, nicä ona yaptılar. No biz sevineriz, ani ona te lafında durdular, da tamamnadılar bu lafını. Da Allah onnarı brakmadı. Biz bileriz, ani ona şindi ayoz, ona bulunêrlar, neredä kendisi, onun kızları, kızı, Panıya. Da ondan sevinerlär. Söleyecäm sizä ölä, ani herbir slujbada, her bütün yıl biz onnarı anêrız. O kadar ona saygılêrlar bizim klisedä, ani her kerä popaz bitiräkän te slujbayı, o bitkidä anêr onnarı, как бы Богоотец Иоаким и Анна. То есть ona o kadar saygılı, ani o diil sade büün gündä onu anêrız. Onu anêrız her yıl. Ani ona yaptılar büük baaşış bu dünnedä. Ani ona dayandılar da duudurttular bu kızı. Söleyecäm taa da, ani büünkü gündä bu urok te o aylelerä, angısında yok uygunnuk. Büünkü gündä bizdä çok aylelär daalêrlar. Çok olêr kahır ayledä. Olêr çok barışmak. Da bizä lääzım üürenmää, üürenmää te bu ayozda, nicä lääzım kendini götürmää, nicä lääzım dayanmaa te o kahırlara, nicä lääzım biri-birini beenmää, sevmää, nicä lääzım Allaha inanmaa. Da te bu örnek İoakim, Anna bizä etişmeer büünkü gündä. Zerä büünkü gündä insan saymêêr kendi aylesini. Büünkü gündä olêr çok ayırılmak. Bän te işleerim bu uurda, bän çok, te ölä olêr, ani elimdän geçer kiyat. Yapêrım te bölä aylelär da kahırlanêrım, ani insan, genç insan tez çeketmiş yaşamaa da ayırılêr. Ama neçin ayırılêr? Zerä onu biri üüretmedi kendi aylesindä, taa küçükkän, ani buna hazırlanmaa deyni. Zerä bizimki gündä terbilämeerlär analar, bobalar, çoyu terbilämeer kendi uşaklarını, üüretmeer onnarı, ani olmaa ana-boba. İlk lääzım ana-boba üüretsin kendi uşaanı olmaa ana hem dä boba. Diil ani injener mi, stroitel mi, bizdä ölä te ana-boba bitkisini verecek, no uşaa üüredecek nasıl. Ama zanaat. Ama ilk lääzım naşey düşünsün ana-boba, ani te bu uşak olacek ana-boba. Da o lääzım üüretsin onu buna, te bu uura. No te o şey bizdä te oldu ölä, ani uşaklar bilmeerlär, becermeerlär, istämeerlär, haylaz çoyu. Hem dä dayanamêêrlar. Dayanamêêrlar da, aylelär daalêrlar. Da olêr çok kahır bizim dünnedä, ani üüsüz uşaklar kalêrlar, kalêr insan, sora gezer, başka erlerdä gezer, da toplaşamêêr. Olêr güç Allaha, sora büük getirer o insana. Ama neçin olêr, zerä biz becermeeriz aylä kullanmaa, biz becermeeriz aylä kurmaa. O te bu örnektä İoakim, Anna bizä lääzım üürenmää taa bitkiyäkän. Nicä ona, nasıl olmasa zor. Siz даже annamêêrsınız, naşey geçirdi o aylä. Herkerä sana parmaklan göstersin, herkerä parmaklan, ani sän günahker. Klisedä sän kabletmeersin, sän günahker. Sän nicä kendini duyacan sora? Gülmää alardılar. Gülmää, da o insan bitkiyäkän dayandı. Da Allah verdi ona, te o kadar ona Allah verdi. Büük bir pay, что, ani şindiyäkän dä даже çoyu şaşêr ona. Baba Georgiy, ne soy var nasıl ana hem dä boba beklesin bütün yaşamak uşak, da ihtärlıkta Allah verer da 3 yaşında ana-boba verer o uşaanı kliseyä. Üreklär. Lafından tutundular, bu çok eder. Bän söleyecäm sizä ölä, ürek. Bu ürek lääzım, deerlär, ani закаляться olsun, bu şey söleyecäm, закаляться olsun. O lääzım geçsin çok zorluktan, o ürek. Da ürek sora olêr kaavileşer. Da biz gördük, ani te bu İoakim Anna, ona buna geldilär diil srazu. Te bu kahırların, te bu zorlukların, te bu gülmäklän taraftan ona te geldilär ölä, ani onun ürek oldu kaavi Allahta. Ona atılmadı Allahtan, ona taa pek Allaha inandılar, taa pek Allaha umut ettilär. Var ölä adam olêr, ani kada onda kahır olêr, ili bu Allaha yapışêr, ili bu Allahtan atılêr taa pek. То есть lääzım, kahır gösterer insanın üreeni. Ya taa pek inanêr, ya da... Da, kahır insanın üreeni açêr insanın. Naşey onda var içindä. Özü kahır varkan, insan uje saklamayacek, naşey onda var onun içindä. Da nicä gösterer, ili bu sän Allaha olacan bir duacı, olacan, sän Allahta arayacan bir arka kendinä. Ani sän yalnız çekämeysin bu kahırı. Eer sän Allaha göz getirecän, da sän çekecän uje yapmaa bir günaa. Da var ölä kahır pek, neysä dä, insanı paylaştırêr. İkilettirer. İkilettirer, da, no te lääzım, te Allah brakmayacek. Te Allah bizi görer, ne biz kendi yapacez, ne biz yapacez, ne biz uzanacez. Eer biz uzanarsak Allaha tarafa, Allah seni alacek kucak. Dooru. Var bir pilda, benim aklıma geler, nicä bir adam, bir adama Allah göstermiş onun yaşamasını, ezlerin. Nicä o gidärmiş bir çolada, bir pak erdä, пустыняda, rusça söleyecäm. Da gidärmiş, da onun varmış onun ezleri, hem dä Allahın ezleri. Da o görer, ani onda kahır olêr, kalêrsa bir ezlär, ki onun ezleri. Allah yok yanında onun, kada kahır var. Demiş: Allahım, te açan bana zordu, sän yoktun yanımda. Da Allah deer: diil, bän seni kucak alardım da, bän seni taşıyardım. Da te prosto biz görmeeriz, biz annamêêrız, ani açan biz zor geçireriz, bizä, nasıl söleyim, biz annamêêrız, nicä bizä Allah ermedi. Allah da verärmiş o kadar, ne kadar insan taşıyabilecek. Конечно. Kurtçamız koyumuza görä. Savrumuz koyumuza görä. No biz istämeeriz taşımaa. Var taa bir pilda söleyecäm sizä, varmış bir adam, adıymış Tanas, Afanasiy. Bu bir kerä, bu ilerki vakıtta yazılı kiyatlarda, da geçärmiş bir adamın yanından, fıkara adamın yanından, bir sakat adamın yanından. Da o demiş ona: Ey, Afanasiy, alsan bir markva, taşısan te ortaya. Benim ayakım yok, bän sakat, taşı beni. İ bu Afanasiy Allahtan adam korkarmış, da ya, yapêr bir yardım ona. Taşıyêr onu markva, da bu deermiş ona: Ey, Afanasiy, sän uje, naverno, kesildin, brak beni. Нет, bän seni taşıyacam. Birkaç kerä taşıyêr, taşıyêr, da bakêr, ilinä arkası. Da bakêr, yok. Arkasında te bu hasta. Оказывается, bu Allahmış. Da o Allahı taşıyarmış, ama Allah ona bölä görünmüş, te bu sakatta. Da bir ses geler ona, demiş: Ey, Afanasiy, sän beni brakmadın, bän seni brakmayacam. То есть Allah bizä her kerä dener, gösterer, no Allah bizä bundan saşa yardım etmää. Te o kahır bizä yardım edecek. O bizä etişmeer beki, bizä beki ona aar geler bizä. No o bizä getirer büük fayda. Te o adam, ani kahırdan sora çekeder inanmaa Allahı, bän sanêrım, ani o çok kazanêr. Ama te o, angısı atılêr, onun yaşaması şindän diil belli. O kırılêr. Allah ondan sa, biz yahşı ondan sa dua edelim te o adama. No bitki hakkında diil umudu kaybetmää. Nasıl olmasa zorluk, nasıl sän Allaha göz getiräsin, no umudu kaybetmää lääzım. Umudu kaybedärsin, sän yaşêêrsın hiç boşuna. Umut en bitkidä. Umut o bir brakmêêr bizi kaybelmää bu dünnedä. Dooru, yakışarsa da, baba Georgiy, okuyasınız büünkü günün dä troparisini. Bekim vardı o insannar, angıları gelämedilär nesoy sebepçin kliseyä, tanıştırasınız klisä kiyatların laflarınnan, angılarını yazmış, Allah da brakmış bizä büünkü gün, bilelim. Te yazêr ölä, te var iki tropar, alacam büük tropari, angısı yazılı Yakima Anna. Иже в законе благодати, праведный бывший, младенца благодатного породише нам, Иоакима и Анна, тем же днесь светло торжествуем, весело празднующие Божественная Церковь, честную вашу память, славящие Бога, воздвигающего рог спасения нам в доме Давидове. Burada sölener, ani bizdä büünkü büük yortu, ani biz sizi karşılêêrız, ani siz bizä duudurdunuz o paalı kızı, angısı bizä oldu Allahın anası. Da siz bizä yaptınız bir büük bir рог спасения, büük bir dayak yaptınız спасения. Da buna klisä tekleydi sevinmää, hem dä paylaşmaa bu sevgiylän. Yakışarsa, okuyasınız bu ikinci duayı da, çünkü. A, okusarak. О праведных Твоих, Господи, память празднующие, тем молим Тя, спаси души наша. Burada Allaha duacı gider, biz büünkü gündä yapêrız bu karşılamayı, bu ayozların. Da dua ederiz, Allahım, sana, ani kurtar bizim canımızı. Baba Georgiy, çok saa olun, ani okudunuz bu iki tropariyi da, ama istedim genä dönmää bu aylä için. İstedim büün Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın yardımınnan veräsiniz ne soy nasaatları bu genç insannara, angıları düşünerlär ilktän kurmaa bir aylä, nedän sora onnar daalışêrlar, herbiri gider kendi yolunnan. Bän çekecäm заповедь Божия. Bizä Allah verdi 10 заповедь. Nu, en büük 10 заповедь bizä yazêr. Da var bir beşinci заповедь. Say ananı, bobanı, da sana olacek dünnedä kolay yaşamak, hem çok yaşayacan. Eer biz isteeriz yaşamak kısmetli hem dä çok, lääzım biz saymaa anamızı, bobamızı. Te o bir temel. Sayarsan ananı hem bobanı, kısmetli olacan. Hem dä çok yaşayacan, yazılı kiyatta. Çok yaşayacan. Ölä baktık, ani naş biz isteeriz dünnedä. İslää yaşamaa, hem çok yaşamaa. Herbir insan bu dünnedä isteer yaşamaa islää hem dä çok. Da Allah adêr sana bunnarı, eer sän sayacan ana-bobanı. Te o şey te isteerim sölemää sizä, kim te isteer olmaa kısmetli hem çok yaşamaa, bobanızı, ananızı sayın. Yazılı ölä kiyatta. Ani kim anasını, bobasını süüyecek hem dä kaldıracek el, будет проклят. Eer biz diilsek kısmetli, eer biz kahırlıysak, eer biz zor geçireriz, bakın kendi ananıza, bobanıza, nicä siz onu sayêrsınız. Eer onu sayêrsınız islää, Allah sizä verecek kısmet. Eer siz onnara güç getirärsiniz onnara, Allah sizä brakmayacek bunu ölä olsun просто так. Bän bilerim bir случай, nicä bir çocuk kendi bobasını savaşmış urmaa. Üfkedän. Demiş ölä: boba, te urêrım bir el biri, bir dä sora urêrım sana bir, te urêrım masa bir elimi, bir dä el urêrım sana. Urarkan masa, eli kırılêr. O bizi üüreder, ani Allah brakmayacek ne isetmää, güç getirmää bizim anamıza, bobamıza uşaklardan. Uşaklar lääzım saysın anasını, bobasını. O zaman olacek onnara kısmet, o zaman olacek onnara ii yaşamak. Hem dä söleyecäm ölä, ani etişmeer bizä dayanmak. Hem dä bizä te var bir büük bizä problema, bizi küçüktän dooru terbiye etmeerlär. Не воспитывают нормально. Bizi kliseyä götürmeerlär uşakları. Annatmêêrlar Allahın korkusunu bizä. Bizi üüretmeerlär, nicä lääzım götürmää kendi yaşamasını. Sade düşünerlär, nicä biz olalım tok, giyimli, hem dä образование olsun. Ama te o temeli, angısı bizi yapêr insan, adam, onu bizä kendi göstermeerlär, kendi üüreendä, hem dä vermeerlär laflan. Pek dooru söleersiniz burada, çünkü, baba Georgiy, göreriz, ani şindi tehnologiya asiri, hepsi uşaklar sabaadan mı, gecä mi, gecä yarısı mı, telefonnar içindä. Ana-boba lääzım terbiye etsin kendi uşaklarını. Zerä o isteer, ani o aalamasın, eer ona bir igruşkacık, da o susêr, da o yapêr kendi işini. Ama bu kaçırêr vakıdı, zerä te o ne, naş vermeer, o sora gelecek ona geerdän, o çok aalayacek, çok kahır geçirecek, ani te o uşaa terbiye etmedi vakıdında. Kendi başına brakêrlar uşakları. Şindiki vakıtta ana-boba istämeer kaavi düümää. Zerä ona taa kolay, ani uşak bir oyuncak oynasın, bän bakacam kendi işimä. Ama Allah sana uşaa verdi, ani sän bakarsın onu, ani sän onu üüredärsin, yaparsın onu adam-boba. Eer yapmarsın, bil, ani sän beklämä büük kısmet onnardan. Ne ekecän, onu görecän. Çünkü uşak büüyer, da diil belli, angı yolu alacek. Bizi dooru üüretmeerlär. Bizdä şindi oldu bir dünnä, bir ţivilizaţiya bizdä oldu. Ani şindi bakmêêrlar, ani olmaa adam, достоинство, честь. Bakêrlar, nicä olmaa успешный, olmaa metinli olmaa, olmaa büük, almaa mestoları, olmaa büük padişah. Ama bir bakmêêr, ani naşı içindä olacek. Zerä уже o sayılmêêr. Sayılêr te o, ani kimdä para var, kimdä var zenginnik, kimdä var çok var связь. o sayılêr. Ama onnar biterlär, onnar yapmêêr adam bizi. Onnar bizi pek bozêrlar, onnar bizi düşürerlär, hem dä Allahtan bizi atılêrlar, Allahtan bizi uzaklaştırêr onnar. Da ana-boba onu lääzım görsün. Taa küçüktän dä onu savaşsın uşaa saklamaa, uşaa ondan terbiä etmää, ani uşak gitmesin o tarafa. Ani gitsin dooru yoldan. Da. Boba Georgiy, çok saa olun, bölä derindän annattınız bu iki yortu için, ama sizin büün var kolayınız, kutlayasınız hepsi annaları, kim o taşıyêr Panayanın anasının adını. Sevgili bizim siiredicilär, isteerim sizi büünkü gündän kutlamaa. İsteerim kutlamaa annaları, kim taşıyêr bu ayoz adı. İsteerim sizä baaşlamaa Allahtan büük izinnik, Allahın yardımı olsun sizinnän her kerä. Hem dä savaşasınız benzemää kendi ayozunuza. Zerä bu insan, anna, pek çok geçirdi, no Allah onu brakmadı, da Allah ona verdi büük baaşış. Te siz dä savaşasınız ona benzemää, te bu üreklän, te bu dayanmaklan, te o büük Allaha inannan savaşın, da Allah sizi brakmayacek. Hep ölä siz büün var nasıl kutlayasınız İoakimnarı da, sanêrım, bölä taa az var. İoakimä dä Allah versin saalık, Allah versin ona büük yaşamak. Hem dä isteerim, ani kim te taşıyêr bu İoakimi adı, hem dä herbir bobaya bän isteerim sölemää, ani benzesin bu büük adama, angısı bizä gösterdi, nicä lääzım olmaa duacı, hem dä dayanmaa lääzım bu kahırda. Saa olsun. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.